við skulum bara skála á meðan við býðum eftir því að brúður stemningu í plan. Já, við erum líka að býða því að klukkan verði tvö, þannig að þetta ekki vera undan áallur. Það væri ekki gaman. Svo með að vera með Vespugengi, brúðkaupa þá eiga þetta. Æ, móðgæði. Komin hér í dag til að gefa saman þau Ragnhildi og Sigurð í heilagt hjónaband. Þau munu heita því að vera hvort öðru trú að hér á Íslandi myndi ég vía þau Sigurð og Ragnhildi í heilagt hjónaband. Þætti ykkur ekki eðlilegra að hún fengi að klára menntun sína án fjötra. Fæstar giftar stúlkur fá tækifæri á að ljúka námi, en hér á Íslandi teljum við menntavegin sjálfsagðan hlut. Sama hvað kynum að það óréttlæti sem fyrirfinnst við þvingu hjónabönd sem þessi. Það getum við gert með starfi UN Women. Þið, kæru brúðkaupsgestir, teljið markmið okkar mögulega háleitt, en við teljum þau sjálfsögð því barn